Sore ini kita berada di Terminal Tirtonadi di Solo. Kita sedang menunggu bus Trans Jawa yang akan kita tumpangi sampai dengan Pondok Pinang, Jakarta. Ini adalah tiketnya. Ini kita dapat tiket untuk dek bawah, harganya 325.000. Dan kita juga beli tiket untuk dek atas, harganya 195.000. Nanti kita akan liatin gimana busnya ya. Sementara kita mau beli kopi dulu sambil menunggu persiapan busnya bisa kita naikin karena baru aja landing, baru mau dibersih-bersih. Oke. Ya, halo. Sore ini kita ada di Terminal Tirtonadi, tepatnya di samping bus Trans Jawa yang sedang dibersihkan. Karena baru 30 menit yang lalu bus ini landed di sini untuk perjalanan dari sini menuju Jakarta pada pukul 19 atau jam 7 malam. Saya tidak bisa masuk ke dalam bus ini karena sedang dalam proses pembersihan. Kebetulan pada sore hari ini kita akan naik bus ini 3 kursi di atas dan 3 kursi di bawah untuk perjalanan kita pulang ke Jakarta. Sampai di sini dulu karena azan sudah memanggil, kita harus sholat. Dadah. Oh ya, kita sekarang kembali comeback ke Jakarta. Main Solo ila Jakarta. Wa nahnu sayara Trans Jawa. Double decker. Wih, di bawah cuma 6 orang. Mantap. Di atas 28 orang. Ya 380, tunggu promosinya. Promosi untuk Transjakarta. Oke, makasih Bang Sarip. Makasih. Dah. Selamat sampai di tujuan. Selamat. BMW. Kangen sama keluarga. BMW artinya Bismillahirrahmanirrahim wa mursa. Kalau bisa emang nenek dipilih situ. Ngomong sama penumpangnya ntar.
Yang lagi sibuk seperti itu kan. Boleh tahajud itu ya. Ada habis makannya. Bures. Pas maksudnya. Biar makan lauknya cuma 2 bures. Kan Dingin. saya cuma dikit banyak lauk tempe. Bergizi.